akuluakulu HRDC Sylvester Namiwa samapanga disclose amene amachita sponsor. Chimene amadziwa ndikupanga demand political parties and other organizations apange disclose ma sponsor. Kodi owa sakupanga disclose chifukwa chani? Dzana lomweli anandi press briefing amachita ataki first lady wa dziko amene wathandiza kupanga press briefing imeneyi anayendani chifukwa transparency and accountability iziyambira pakhomo. Agawa amenewa akulephera kuchita disclose ma sponsor awo nde akuchita force first lady kuti atero. That is nonsense. Inu press briefing ya Namiwa sponsor amayi sakumudziwa, and moreover munthu ameneyu anachita meeting ndi agent wa prophetess ku Mount Sochi Hotel. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Abakili TV muzikamba za mbuyo koma ifeyo zikumabwera fa Malawi akumamvera Abakili TV. First and foremost ngati dziko HRDC komanso Namiwa tikufuna tuzi amene amawathandiza ndi ndani, chifukwa tikudziwa kuti mabungwe yonse m'dziko muno amathandizidwa, ena United Nations, America, Germany, ama business ndi anthu ena ambiri. Chilima Foundation tikudziwa sanapange disclose amene amathandiza koma alipo. Same applies ndi Joyce Banda Foundation, Kalisa Mutalika Safe Motherhood, Monica Jakwera Shaping the Future, osewa anali masponsor. Ndeti mafusa HRDC Sylvester Namiwa akuti sede ndi mabuku. Kodi masponsor ndi ndani? Anthu amenewa akupita public ndikumachita force kuchita demand first lady achita disclose sponsorship. Kodi sede inamba liti? HRDC inamba liti? Anamba atabwera poyera ndikutuza kuti ayi ife ngati HRDC ndalama zimene takhatukisa ntchito ndizotere. 2019 timachita mademo, ndalama timatenga kwakuti tinaulonga mwakuti amene matithandiza ndauche. Kodi anamba atatero nanga Namiwa last year 2025 anamenyedwa kulilongo amachita mademo amene amapanga sponsor anayendani. So chimene tikufuna ngati dziko first and foremost HRDC ndi Namiwa atiuze ndalama zoyendesera bungwe akuzitenga kuti, chifukwa ku Malawi kuli mabungwe more than 30,000 amathandizidwa ndi anthu osiyanasiyana. Ndiye wina wakhuta mtonjani akulimbana ndi Beautify Malawi akunena kuti kodi mayi amenewa masponsor tuka chonchi akuchokera ku chikhalirecho. Our first lady is transparent. Anthu akapereka thandizo ku Beautify Malawi akubwera poyera ndikulengeza Bushiri 300 million auje atipasa mwakuti. Kodi Namiwa anabwera poyera ndikunena kuti walandira ndalama kuchokera kwa uchi? What about Jenny Answer Foundation? Akalandira ndalama akubwera poyera ndikumauza Malawi kuti ndalama zimenezi tikugula katundu zikuchokera kwa uchi? Sakunena. Ine sinimafuna kumuyankha Abakili TV. Now ifeso tikufuna tafusa Namiwa bungwe lanu linamba kalikali muwapangidwa sponsor ndi anthu koma simapanga disclose. Ndeti kufuna mutuuze ndalama zimene mapangira ma press briefing kugulira mafuta kulipira ntchito bizina zotero mmazitenga kuti? HRDC 2019 machita mademo amene apanga sponsor nayi ndani? Namiwa ubwere poyera ndikwauza Malawi kumene mandira ndalama. Tikudziwa you cannot, chifukwa mumathandizidwa ndi anthu andani. Ena akufuna first lady ndi akunamiza anthu kuti mayi ameneyu akukhala ngati Grace Mugabe wamako. Inu posachedwa kunali Monica Jakwera amalemba ana ntchito ku State House
azipongozi panali mwana wina Violet anamutumiza ku embassy makontrakti ochita supply mankhwala azipatala mining zinali m'manja mwa mwana akuti Nick Chakwera. Palibe anachita claim kuti Monica akufuna kukhala ngati Grace Mugabe. And today we have Gertrude Mutharika kulaka kwake wakhazikitsa bungwe la Beautify Malawi. Akufuna kwabwino andalama zawo akuthandiza ndi wina akukwiya chikhalirecho nayenso akuthandiza. Sylvester Namiwa HRDC ndalama zoyendesa mabungwe amazitenga kuti kodi Amalawi anthu amenewa anayamba anachita disclose masponsor versus no. Jenny Answer Foundation ndalama akuzitenga kuti choyamba akamachita blame anthu ena apange disclose masponsor. HRDC ndi Namiwa akufuna accountability and transparency koma iwowa akubisa amene amawathandiza. That is nonsense. Akulu, history is the best teacher.